Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ытларах чухне водительсене асӑрханма хистеҫҫӗ. Хальхинче ҫуран ҫынсене тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 160 ытла ҫын автомашина урапи айне пулнӑ. Вӗсем ытларах пайӗ юраман ҫӗрте ҫул урлӑ каҫма хӑтланнӑ. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче ҫул хӗресленнӗ вырӑнта пӗр вӗҫӗмсӗр автомашина чупать. Ҫуран ҫӳрекенсене ку пӗрре те шиклентермест тейӗн. Вӗсем унтан та кунтан ҫул урлӑ чупса каҫнине курма пулать. Хӑрушсӑрлӑхӑн ансат правилисене пачах та шута илмеҫҫӗ. Ҫулланнӑ ҫынсем те ҫул ҫинчи транспорт умне кӗтмен ҫӗртен тухса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем юнашар пулни те хӑратмасть вӗсене. Ҫынсем урамсене пешеход ҫулӗпе каҫмасан эпир вӗсене чаратпӑр. Нарушенишӗн пӗрремӗш хут асӑрхаттарса хӑваратпӑр. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш хут нарушать тусан вӗсене эпир штраф ҫыратпӑр 500 тенк. Чӑваш Енре кӑҫал тӑватӑ уйӑхра ҫулсем ҫинче 22 ҫын сарӑмсӑр вилнӗ, ҫӗрӗшӗ суранланнӑ. Ҫавӑнпа та патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем республикӑра пурӑнакансене сыхӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче те тимлӗхе ҫухатма юраманнине аса илтереҫҫӗ. Паянхи пек тӗрӗслевсене вара ҫине-ҫинех ирттерме палӑртаҫҫӗ.